akili, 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 akili. Akili ari kwigana na se urutonde rw'inyuguti zikoreshwa mu Cyongereza. Ariko rimwe na rimwe ntiyibuka uko zikurikirana. Akili azi ko urutonde rw'inyuguti rutangirwa na A, B, C, hanyuma D na E. Ariko si inyuguti ikurikiraho ni iyihe? Ni igihe cyo kujya kuryama. Akili azarangiza inyuguti zose zigize urutonde ejo. Ijoro ryiza Akili! Mbega umuyaga uri muri Lala Land uyu munsi. Oh, umuyaga utwaye ingofero ya bush baby. Mwiruke, muyifate. Ni urukuta rw'urutonde rw'inyuguti rwo muri Lala Land. Aha ni iwabo w'ibitabo byiza muri Lala Land. Inyuguti zitangaje zifasha abantu kwandika no gusoma ibitabo. Oh, uretse ninjye utabona neza cyangwa hari inyuguti zibura? Reka turirimbire hamwe urutonde rw'inyuguti turabimenya. Inyuguti ikurikiyeho irabura. Umuyaga wayitwaye. Mugende muyishake. Inyuguti zose zidahari, abantu batuye muri Lala Land ntibazongera kwandika no gusoma ibitabo kundi. Uwo ninde? Yaba ari inyuguti yaburaga? Letter F. Hello, I am letter F, and these are my friends. Fruits, frogs, Ribbit. and flowers. This is letter F. His friends are all around. The fruits on the trees and flowers on the ground. The frogs are his favorite. He likes to jump with them, flying through the air and coming down again. This is letter F. His friends are all around. The fruits on the trees and flowers on the ground. The frogs are his favorite. He likes to jump with them, flying through the air and coming down again. Ni igihe cyo gusubiza inyuguti F ku rukuta. Ibuka ko inyuguti zose zidahari, abantu batuye muri Lala Land ntibazongera kwandika no gusoma ibitabo kundi. Ibyo nibyo. Mukore ku buryo iguma ku rukuta. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Oh, letter O! Reba, igiye mu nyanja. Nizere ko inyuguti O izi koga. Oh my, letter O. O is in the ocean. Oh, swimming with an octopus, eating oranges. Listen out for letter O, singing oh. Oh. Oh my, letter O. O is in the ocean. Oh, swimming with an octopus, eating oranges. Listen out for letter O, singing oh. Oh. Hello, friends. I am letter O. Hello, letter O. These are my friends, octopus and orange. Murakoze mwese. Ubu inyuguti O yasubizwa ku rukuta kuko inyuguti zose zitabonetse. Abantu batuye muri Lala Land ntibazongera kwandika no gusoma ibitabo kundi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. Letter W. Uyu munsi umuyaga watumiye inyuguti W ngo izamuke mu kirere bakine. Uyu munsi bishimishije cyane. Ariko noneho reka tuyihamagare imanuke kugira ngo ibitabo byose byo muri Lala Land bishobore gukoresha inyuguti zose zigize urutonde. Letter W. Letter W. Letter W. Can you
you see letter W? He is whirling in the wind with a watermelon and a watch and a whale too. But where is W? Can you see letter W? He is whirling in the wind with a watermelon and a watch and a whale too. But where is W? Yes, letter W. Come on, letter W, let's go. Murakoze mwese. Urukuta rw'urutonde rw'inyuguti rurongera ruruzuye. Ubu noneho buri wese yakongera akandika, akanasoma ibitabo. Akili. Mother? Ni igihe cyo gutaha Akili. Ariko mbere y'uko ugenda, wabwira umukororombya inyuguti ukunda. Letter F. Yego, Letter F. nibyo. Indi nyuguti mwagaruye ku rukuta uyu munsi ni iyihe? Muyivuge cyane. Letter O. Letter O. Inyuguti ya nyuma mwagaruye ku rukuta ni iyihe? Letter W. Letter W. Bye, friends. Bye, letters. Bye, Akili. This is letter F. His friends are all around. The fruits on the trees and flowers on the ground. The frogs are his favorite. He likes to jump with them, flying through the air and coming down again. Oh my, letter O. O is in the ocean. Oh, swimming with an octopus, eating oranges. Listen out for letter O, singing oh. Oh. Can you see letter W? He is whirling in the wind with a watermelon and a watch and a whale too. But where is W? Oh! Akili yagarutse mu mudugudu w'iwabo. Uyu munsi Akili aritoza kwandika inyuguti zigize urutonde mu mucanga hanze. Uyu munsi arazibuka zose